Pili nilitum Dibrugarh Karbi Student Association pen si nilitum dak council long lo lapen CM sar pan sa nilitum chetong pon lo aprang si ke nilimen ke sarba monteron po nili Dibrugarh Karbi Student Association long General Secretary arpu si nili pempon bom lapen nilitum ke klempon bom along Boyfis sa ke sung hai pata minit tum dokon kupon bom la Dibrugarh along sa minit tum la Karbi student hadak pinangan tum ke Halloween pen Dibrugarh an pulate Karbi long pen ke Halloween tum ma sinili tum long ke bang la parents tum busame guardian tum busame nang che thon tum tame hadak nili tum student tum si la room hai tame hot pen nang ri bidun tha nang lang bidun tha pu la room hai tame giri bidun tame hadak Dibrugarh along adora dam tame sodak son hut putame pinangan tumki ador kikom along tangri bidun tha putap niltum panang chuningri sita pinangan along ke niltum lagi sung punang kok tebe bangela ador tame pachemela tekthi pola pinang ke sung da do nangkok keteglo la so buthak pensi niltum la pini tame CM sar long sami niltum chitong phanwang lo la pen memorandum tame niltum CM sar tame pi lo la Karbi Hemtun Dibrugarh along establish mate adak Dibrugarh along nangkikim nangpakim PG phan niltum ini chetong bangke positif si sar penta nang checha kun iglo positively alang li longle hai samin niltum han hadak lang pon igomon mate nang tumyong si ador kom along le long pon besame sar phan ang patham toy si sar bang tan niltum phan nang than dun iglo la pen sar stame government pen sitame assam government pen sitame la longle puthak sitame kaching kipo po alang le sar sami na si chakdon lo lapen lalo Karbi Hemtun ni litum Dibrugarh long kenang sot alamang ke kesu nang chelang ta Dibrugarh an ke bang tum do fik la cancer along sami bang iko lapen ini pu normal kesu sami hak tum ke Dibrugarh an ke bang ta do la chokela la hai tum ben hedi la lopulote ke la patient tum bang ke men ke tong hai the po room hai ta hedi la si Hemtun ason du pote methang Hemtun long ke eli tame jong se methang Hemtun methang Karbi si chelang long pote ador kom pen sa mil tum chipi long po mate cherap dun long po nona bang ke nil tum ta adak Dibrugarh long Karbi Student Association do uska me ahupen ke do jong nak te lo mane ribidun thekete mate rabdun thekete te ko hedi si la sobudha lo nil tum pini ke bang nil tum long non do nil tum long niltum phan bidi sore nang pidun la advisor la pu niltum advisor tum lo la pen la pu ke vice president niltum president abang ke exam do komat pini bang na chetong dun iglong la delo same la pu vice president abang dolo la pen la pu bang ke niltum member ang selo la non Dibrugarh Karbi Student Association lo la pen pini same la lo niltum Dibrugarh pen dak bang si an hello bing same niltum bang pen pini arni si sar phan ta chingki long pen ning si charong pon lo alamang ke sar same ni tum phan ning nang parong pen alang li tame nang chak dun student phan chima tha Karbi khai phan chima tha pen ni tum phan claim pon na pu sar tame nang chak dun lo la si ning che the bang ke la lo sar mo future long same mate non ke bang ji same la support pa chun da prang po la bang ke ni tum ning che the pon bang ke doig lo la si nilitum la anon la Dibrugarh Karbi Student Association det pula pokali lo nilitum long nang dodon lo la nitum la Dibrugarh long naga cherap dun ke la Lakhimpur Dhemaji Sibsagar Tinsukia la pen kaprek la apar Assam long an ke nilitum long parlu pon lo na si apar Assam long an ke iltum che thek pon long lang nota Karbi Hemtun bang ke avela na si apar Assam long madok sami mane mentu ni hapunat la Karbi tum tame hoten ke Arunachal tame ke dam tum da do kaprek dim ke dam tum da do apar Assam hapuna ke dam loplote che thek dun long la Karbi Hemtun ave yar ve ke sang gadim tame ave na pen mupen ke pu son thak si la ke so ka che lang tum bang ke la Dibrugarh along wang lo putame da Assam Medical College pen ako Lakhimpur Medical College long same dam pusame ada Karbi Hemtun la hai ka ve jok pen siksak o na si kichu ning rikang tung bang ke la lo sar phan tamu pen pu teng alang li tanang chak ke nang chak lo boy phis same un an ke paprap je phan sar phan same chuning ri thule thot lo
alamang ke nilutum ta kisung bang ke lapulo mane mo pen tham thon tak taksi patient atum lapen guardian parents guardian tum lapen student tum mat sami mentu ne ke student tum tala exam nang ketok tadu dak la Dibrugarh mate kapre tim long sami tin sukia kapre tim long sami exam nang ketok lai sami do na son hu tu sami ke tu thai ga ve kita thai ve hedi siksa ko na si nilutum la Dibrugarh Karbi Student Association lapen Upper Assam long Karbi student doan la nitum chuning rilo la Karbi Anglong Autonomous Council phan unan ke nitum la Upper Assam long la Dibrugarh long Karbi Hamtun ke pabi paprap ji phan lapen ke pa establish mate ke pa kim pachat ji phan make nitum chuning rilo